Nisoenggipa sakantikon Garo Network Channel-ona rimchaksoa. Na·simangna da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Arunachal Pradesh-ni MLA Ninong Ering Prime Minister-na PUBG-ko India-ona ra·bapil·jachina sedoataniko namnikjae Ludhiana Punjab-ni YouTuber Parkash Singh MLA Ninongni kosako ong·gija kattarangko agananina rim·ani ja·mano sakgni YouTuber GTX PREET ua million-sana batpile subscriber-rang gnangchim aro 420 Gaming ua lakh-sana batpile subscriber-rang dongachim. Uamang sakgniba MLA Ninongni bimingko Indiani mande gita nikja, Chinani mande gitasa nika, aro bimingko Indiani ong·na kraja ine kragija ra·ronani kattarangko agananiko ua sakgnini YouTube channel-oniko nikna man·aha. Uamang sakgni an·tangni ong·gija agangipa video-ko YouTube-oniko delete ka·aha aro an·tangtangni ong·gija aganana kema bi·ani video-ko tarie upload ka·aha. Uamangni indake kragija a·songskani manderangko agananina bang·a manderangan YouTuber sakgnini kosako suk ong·gijani kattako aganan baksa jegalaniko dakangaha. Minggipin kobor, Indiani CBI baksana bang·a investigation agency-rangni sandirikitaniko dakenggipa bilsi 62 ong·gipa Mehul Choksiko Dominicani local police-rang rim·aha. Koborni gita uko April 23 tarikonin Antigua and Barbuda a·songni police-rang sandiengachim. Uko Dominica a·songni police-rang Budbar walo Cuba a·songona ringo kate jokna cholko ra·mitingo rim·aha ine uiataha. Mehul Choksi jean 2018 bilsini January 7 tariko Punjab National Bank-niko crore 13,600 tangkarangko cha·boke India a·songko wate Caribbean Island a·songrangni Antigua and Barbuda a·songo songdonge ua a·songon citizenship-ko ra·ahachim. Minggipin kobor, Cyclone Yaas jean a·songo ia bilsini gnigipa changna mikka balmanduri man·dape bang·a nokjam, mal mata aro janggirangko gimaataha. Una skang mija antimangmang Cyclone Tauktae bang·a noksanrangko salaram sagal rikamo donggiparangna on·angahachim. Da·o Cyclone Yaas Odisha aro West Bengal state-rango bang·a noksanrangko ra·baaha. Koborni gita da·o miting sakbrini janggiko gimaatna nangao ga·akaha aro 5,80,000 mangni gita Odisha state-o naljokalgipa biapona manderangko jitatna nangaha aro West Bengal-o 15,000 manderangko naljokgipa biapona jitangaha. 3,00,000 nokrangna baten nosto ka·ako man·aha aro komibeoba crore 1 manderangko ia balmanduri man·dapaha ine West Bengal-ni Chief Minister Mamata Banerjee parakatenba knal Sukrobar salo je area-rangan effect ong·ako man·ahachim, uarangchi visit ka·anggen ine crore 1 tangkarangko effect ong·gipa biaprangna chamataha ine parakatjolaha. Minggipin kobor, da·al Central-oni 169.60 crore-ko Meghalaya a·dok sorkarina songatam nokatam donggipana Jal Jeevan Mission 5G-rangko jakkalna 2021-22-ni gisepo noktangona sokatgen ine parakataha. North East ge·sni state-rango dingtang dingtang amount-rangko Jal Jeevan Mission jakkalanggen ineba parakataha. Gimik North East state-rangna gimik tangka rupees 165 crore-rangko ia bilsio Central chamataha. Chu·gimik tangkade rupees 9,262.85 crore-rang ong·achim ine parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.